بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ӏилманца Ӏамал еш болча боккхийча Ӏалимнаха, цу Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, ший хьадисагахь хьоахабаь бола цу варисашта, шоаш дунен чу мел йоаккхача хана чухь бала ийша бац царна, халахетар ийша дац царна. ХӀана аьлча, Пайхамара варисаш уж хилча, цу Пайхамарга, عليه الصلاة والسلام, хинна йолаш йола халонаш кхача еза царга. ХӀана аьлча, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, алар ийша дац-кх. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, бакъдола дин дахьаш веначул тӀехьагӀа, из шоашта ца везара, из шоашта ца везара, шаӀир ва хьо, поэт ва хьо, хьо цхьаккха пайхамар вац. Сахьир ва хьо, бозбуунчалхо ва хьо, хьо цхьаккха пайхамар вац. Кахин ва хьо, да, хьежа саг ва хьо, хьо цхьаккха пайхамар вац. Мажнун ва хьо, хьаькъалах вийха, хьаькъалах талха саг ва хьо, хьо цхьаккха пайхамар вац яхаш, цу тайпара Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, ца доагӀаш дола, из Пайхамар гоама хилара тайп-тайпара кхувсараш яьй цар Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Из Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, сов чӀоагӀа хоза цун багара Ӏе, сов чӀоагӀа хьаькъале цун из къамаьл долаш, из лоацалуш, цунца хьагӀ йолаш болча цун моастагӀаша, Абу ЛахӀаб сесаге Умму Джамила оалаш хиннад, «مذمما أبينا», музаммам аьле оалаш хиннад цар, Мухьаммад ала аьнна дег ца буташ. Мухьаммад яхар хоастаме вар, дукха хоастаме вар аьнна маӀан ма дий цун. Мухьаммад аьнна ала дег ца буташ, «مذمما أبينا», музаммам яхар оаха хьаэцаргдац. «وأمره عصينا», цун амрана тхо мутӀахьа хургдац, цун амра тхо Ӏаса хургда. «ودينه قلينا», цун дин тхона гоама да, аьле оалаш хиннад цу Абу ЛахӀаб сесаг Умму Джамила. ТӀаккха из асхьабаш чӀоагӀа новкъа хиннад. Цига Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, валлахӀи, вайна новкъа хила дезаш хӀама дац. Цар вувцар музаммам ва, со Далла гарга, наха гарга Мухьаммад ва, аьле оалаш хиннад Пайхамара, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха иштта тӀехьа тӀайоагӀача заманга боагӀаш бола уж Ӏалимнах, царна балаш ийша дац. ТӀаккха хӀана аьлча, цу балаша Далла гаргара цар моттиг лакхъю, Пайхамара йоах, عليه الصلاة والسلام: «أشد الناس بلاء الأنبياء فالأمثل فالأمثل». Эггара чӀоагӀагӀа балаш дараш пайхамараш ба шоана. Цул тӀехьагӀа царна тара хиннараш ба шоана, цул тӀехьагӀа царна тара хиннараш ба шоана. «يبتلى الناس على قدر دينهم». ХӀара нах шоай динга хьежжа зувргба шоана Дала. Дин чӀоагӀа долаш вар боккхагӀа бола балийца зувргва шоана, дин мел долаш вар зӀамагӀа бола балийца зувргва шоана. ТӀаккха уж Пайхамара тӀехьа баьхка болаш бола уж Ӏалимнах, уж Ӏалимнах царга кхаьча долаш дола балаш, цар динга хьежжа, цар Даьлах кхерарга хьежжа, доккхий балаш хиннад царна. ТӀаккха уж набахте чубухкаш кхестабаьб, уж низ беш, дарс дӀа ца хьехийташ кхестабаьб, уж цхьан метташкара кхыча метташка дӀалелхабеш кхестабаьб. Дуккха балаш хиннад цар. Эггара царна халагӀа болаш бола бала, царна, моллагӀа волча бусалба сага эггара халагӀа болаш бола бала малагӀа ба аьнначул тӀехьагӀа доацар алар шийх. Шийна йоацаш йолаш йола цӀи тӀатассар. Иштта из цӀераш тӀатовсар нийсденнад цар. ХӀанз имам ШафиӀи, رحمه الله تعالى, Дала къахетам болба цох, воккха Ӏалим саг ва имам ШафиӀи. Имам ШафиӀи ца везаш болча наха дӀа паччахьа хьалхашка из дегаза воаккхаш, паччахьага из вийта аьнна, рофиди ва из, шуӀит ва из аьнна цӀи тӀатесса хиннай цу имам ШафиӀийчо. ХӀана аьлча из шуӀит ва аьнна аьлча, цу паччахьа из гоама валийта, цу паччахьага из виъ вийта, из шоашта бӀаргашта хьалхашкара из имам ШафиӀи дӀаваккха гӀерташ ба уж. ТӀаккха из чӀоагӀа имам ШафиӀийчоа новкъа хиннад, хӀана аьлча имам ШафиӀи-м ахӀлу сунна вал джамаӀа яхаш йолча йоккхача тоабан имам ва из. ТӀаккха цига лаьца когаш, кулгаш дийхка-дийхка набахта цу паччахьа тӀа а воалаваь, набахта чувелла, цул тӀехьагӀа паччахьа тӀа а воалаваь, корта баккха аьнна, гударг Ӏо а оттаяь, эггара тӀехьа цу паччахьа царна къамаьл хинначул тӀехьагӀа цу ШафиӀийчунга хаттараш тийна, цу хаттарашка ла а дийгӀа, ХӀарун-ар-Рашид яхаш хиннав цу заманга волаш вола, чӀоагӀа хьикмат долаш, хьаькъале паччахь хиннав. Цу паччахьо цунга ла ца а дугӀаш, цо сихо яь яларе, из имам ШафиӀи ве аьнна лаьрхӀа хиннав-кх из, наха цунна тӀакхелла долча хӀаман. Из бокъонца из рофиди ва мотташ, из шуӀит ва мотташ. Ший хьаькъале хилара, ший Даьлах кхераш хилара, цу имам ШафиӀийчунга хаттараш дӀа а тийна, цо дӀатийнача хаттара цо нийса жоп денна цу имам ШафиӀийчо, иштта цу паччахьо лоархӀамца бехказаваьнна, дӀамукъаваьлийтав из имам ШафиӀи. Цига аьннад цо: со шиӀит ва яхаш ахар сона цӀи тӀакхоллар бахьан фуд аьлча, Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, дезал сона дукха везар бахьан да из, аьнна, аьннад цо. Цига аьннад цо: إن كان رفضا حب آل محمد فليشهد الثقلان أني رافضي, аьннад цо. إن كان رفضا حب آل محمد, нагахьа санна Мухьаммада дезал дукха безар, из рафиди тоабан из нагахьа санна мазхӀаб бале, нагахьа санна Даьла Элчан, Даьла салам, дезал дукха безар из шуӀитах хилар дале, فليشهد الثقلان أني رافضي. Лаьттан букъа тӀа долча адамаш, жинаш тешал долда со рафиди волга, аьннад цо. ХӀана аьлча, Даьла Элча, Даьла салам, Даьла Элчан дезал дукха безар из важиб да, из фарз да, из согахьа хургдолаш да, цу тӀа со вахаргва, цу тӀа со кхалхаргва яхар да из. ТӀаккха нагахьа санна уж дукха беза аьнна со рафиди вале, пурам да шоана, аьннад цо, со рафиди, аьнна. Иштта воккха имам волаш, хьадисашка цул тӀехьа воацаш, ал-Имамул Бухари яхаш воккха Ӏалим саг хиннав. Из ал-Имамул Бухари дерригаш дунен гу а баьккха, Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьадисаш гулдаь, Хурасан мехка из хьацӀавеначул тӀехьагӀа, Хурасан мехкара хиннав из, Узбекистан яхача метташкара. Хурасан мехка из хьацӀавеначул тӀехьагӀа, из цу меттера хьакимо, аьннад цун, цу метташка тӀаоттаваь волча хьакимо, иштта хьай наха Ӏам долаш дарс денна ваьнначул тӀехьагӀа, тха цига хьа а вайя, тха цӀагӀарча дезала дарс хьеха деза. Цига имам Бухарийчо, тхьовра имам Малико аьннар санна аьннад-кх, ер Ӏилма яхар, ер дин да. Ер дин, ер Ӏилма деза да ер. Ер паччахьа наӀарга дӀа а кхухьаш, аз сийсаза доаккхаргдац. Нагахьа санна хьай дезала дарс дезе, нах санна хьай дезала аз дарс хьехача мажлисе хьабайтаргба Ӏа, аьннад имам Бухарис. Из имам Бухарис из алар ца а дезаденна, цунца цу тӀа гӀолла хьагӀ лаьца, моастагӀал лаьца, цхьа саг тӀа а вайта, имам Бухарийга цхьа хаттар далита Ӏакъидатагахьа. Имам Бухарис дӀаденна долаш дола жоп кӀалтӀа а даьккха наха юкъе, имам Бухари муӀтазили Ӏакъидатах ва аьнна наха юкъе, из харц къамаьл доаржа а даь, цун тӀакхеллай цар. Эггара тӀехьа нахага кхайкарал даьд цар, имам Бухари муӀтазили Ӏакъидатах ва, из Ӏакъидат кхайкадеш ва, цунца дарс дешаш бола нах туллургболаш ба, из бахьан долаш дарс дешарах оаха из юхатох, цунгара валлахӀи Ӏилма хьа ма эцалаш аьнна, цу замангахь мел болча наха дегаза ваьккхав цар из имам Бухари. Ши саг мара Ӏийнавац цунца дарс деша аьнна, цар къамаьл хьа ца эцаш. ЦаӀ Муслим ибн аль-Хьаджадж ва-кх, имам Муслим ва-кх, имам Бухари дӀаваьлча шоллагӀа воагӀаш вола имам ва из, цу имам Бухарис кхеваь, цун мутаӀаллим ва из. Из имам Муслим цхьаькха мара ца Ӏеш, дӀахо мел болча нах тӀехьара дӀабаьннаб цун, тӀаккха мел хала хила деза иззал воккха волча Ӏалим сага, иззал уммата пайда баь волча Ӏалим сага цу тайпара къамаьл мел хала хила деза цунна, ахӀлу сунна вал джамаӀат тоабан имам волаш волчо муӀтазилити Ӏакъидатах ва аьнна цӀи тӀакхоллар. ЦогӀа халахетар хинна, цогӀа вас хинна, дукха ца говш, лазар а кхийтта, дӀа цхьа гаргара нах бахача метташка дӀа а ваха, наха юкъе кхы аравала аьнна юхь йоацаш, цу наха пӀелгаш тӀакхуллаш, цхьана ший гаргарча наха бахача цхьан зӀамигача юрта дӀа а ваха, цига кхалхар хиннад цун, амма бакъда Дала шу даллалехь, имам Бухари цар тӀакхеллача харцонах цӀенвеш, цун каша тӀара нур гӀоттадаь, цун каша тӀара нур гӀоттадаь, цул тӀехьагӀа тхьовра из харцо цунна тӀакхолларгахьа къахьийгараш тӀа а баьхка цун каша тӀа, Даьлага тоба деш, дехке болаш, белхаш. Шу даллалехь, Веза хинна волча Дала из цу Ӏакъидатах цӀена хилар а, из воккха Ӏалим саг хилар а, из боккхийча овлияъ хилар Дала гучадаьккхад. Шу даллалехь цун каша тӀа тӀаухаш, шоашта догӀа эшача хана цун каша тӀа гӀолла тавассул деш, Дала царна догӀа а дайташ, иззал имам Бухари сий Дала дунен чухьа дӀаоттадаьд. Кхы цӀаккха Ӏодужаргдоацача тайпара имам Бухари сий тахан латташ да. Имам Бухари аьнна аьнначул тӀехьагӀа цун хьадиса Ӏоттаре цхьа саг лоархӀацавеш, иззал воккха имам хинна дӀавахав-кх из имам Бухари. ТӀаккха кхоалагӀа ал-Имаму Насаи, из а боккхий хьадисагахь болча имамашта юкъера имам ва, Сири мехка из вахача хана, Дамаске маьждиге из нийсвеннача хана, кӀалхарбараш Насибия яхаш тоаба нах ма дукхагӀбараш. Насибия яха тоаба шуӀиташта духьал йола тоаба я из, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, цӀен наха, Ӏаьлий, турпал Ӏаьлий, Даьла раьза хилва, тӀехьенах хьабоагӀаш болча наха Ӏоттараш еш, царна сардамаш доахаш, царна наӀалт кхайташ, уж гоама болаш йола тоаба я Насибия яха тоаба. Рафидаташ, Рафидия яха тоаба, геттара чӀоагӀа уж Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, тӀехьенах хьабоагӀаш бола нах боарамал тӀехбаьха уж дукха безараш бий, нийсса царна духьал, нийсса царна духьал йолаш йола тоаба я из Насибия яха тоаба. Уж Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, тӀехьенах бола нах гоама болаш, царна сардамаш доахаш бола нах. ТӀаккха уж болча маьждиге имам Насаис, Даьла раьза хилва, Ӏали ибн Аби ТӀалиб хоаставеш дуккха къамаьлаш доаладаьд цо. Из къамаьлаш лоацалуш, хьо рафиди ва хьо, шуӀитех ва хьо аьнна, цу маьждига чу къартӀой дитта, дуккха човнаш яь, из имам Насаи цигара хьа а лаьца дӀаветтав цар дукха ха ялале, из имам Насаи иштта дӀакхалхав цар яьча човна. Цу тайпара боккхийча Ӏалимнаха балаш ийша дац, къаьстта йоацаш йолаш йола цӀераш тӀакхоллар ийша дац царна. ХӀаьта а Веза хинна волча Дала тӀехьа тӀайоагӀача замангахь наха бакъдар дӀагучадоаккхаш, цу Ӏалимнаха Далла гаргара моттиг мел лакха я, уж мел боккхий овлияаш ба гучадоахаш, Дала цхьацца карамат наькъа тӀа гӀолла цар моттиг гучайоаккхаш, иштта Дала сий даьд цар. Веза хинна волча Дала Ӏалимнаха хьурмат лораде аьнна, цу Ӏалимнахаца цхьана гӀулакх лаца аьнна, Дала иман, товфикъ лолда вайна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ.